Hello friends, welcome back to another video. Iten tuna in sei diu chule, i phone a hi, i smartphone a hi, min unknown number a kona hin phone a koi hi la kihelou a, chu iti hin khol diu ham, third party app jaolou a iti kholdoh thei diu ham, chu hin sei diu hin. Jeh chun abul a kona jona gei nei hin vetpeh un lang, channel a thah nei lungset in like, share, subscribe nei bolpeh diu nang. Ken tem ve. Kipan masang kamin chule Bonga hin, kipan ka video abul a kona jona gei nei hin vetpeh jeh in kipa thu ken sei na, channel a thah nei lungset in like, share, subscribe nei bolpeh diu nang. Ken tem ve. Direct pan tin, masapen a iti holdoh ding ham iga ti a, tamtah apps jong tamtah um ahi na. Apps ho hi teng le third party apps hi teng le chu danger ahi na, i phone dinga jong danger, ei dinga jong danger ahi. Ajeh chu privacy thil um theilou ahi na, hijeh a chu third party apps a kona kimang ho hi thil a danger ahi ti chu kahin hetsah ahin, tin abana iti mi number chu chu manglou a, iti min hin call unknown number iti hetdoh diu ham ti a le, abailam pen khat chu hile GPay iman soh kei diu hin na, GPay a khu UPI chi number hin phone na number ham chu, hin message na number ham chu na copy di, GPay a na che a UPI pin number payment, pay kibolna a khu na meh a, na meh lut na le a details hung don ha. Ajeh chu aman a number chu UPI hilou, bank a chu link abol teitei ding hin, a bank a abol a hile chu hung umdoh ding ahi na. Tin le khat langa chu, cha kona chu details jong na ladoh thei, tin le koi hi, hoilai mun a um hi bon a, cha kona chu hung doh jeng thei na. Chu abai pen ahi ti chu kahin hetsah. Kipan abul a kona jona gei nei hin ngaipeh, nei hin vetpeh jeh in kipa thu ken sei e. Kipa.